Xêr ama cigera mi. Qay to rê sa vana. A serê a çê Sêdxan înan Almanya der ê cigera mi ama. Ama ta de ame dew da. Ta qurban guret, xo rê qurban birnena, ma şîme jar, qurbanê jar bim, qesem mi jar ra nîya cigera mi. Tabî qurbanê xo gurote, ma şîme jar. A, çê wa înan ka ma tabî têne niştayîm roj bîne pers kerdime. Ma rê sêr ke, to kot ra sêr kena ya? Hey! Tabî îşte qurban murban birna. Ma xo rê nîya niştayîm ro jubîn pers kerdime cînikan de. Têne pot uca de cigera mi zan, têne uca de pot, a îbînî ke ana dew vila kena. Vila kena tabî adet usulü da zana. Tabî mi şî çê va ke ma xo. Ma ho va fekê anîya hîra. Va ablası qurban to ma anîme çê to. Mi va tamam va mi qa nistonîme çê de xo rê. Tabî ma sîm çê xo rê qab ma beş bi têne mi şut cigera mi. Mi şut mi sê kerd nîya ver çeber nisena ro. Mi sê kerd nîya hatê mi ser yena. Nîya fekê de hîro a jubînê. Jûya de gir rastê a nîya o pepo. O tutun ningan ay. Tabî ama yeriyo yapılıyor, to vana mêrik a, cineke nîya. Ama va merhaba. Mi va merhaba way. Xêr ama mi va. Têne nîstay ro qurban da mi dest, tabî mi qurbana sêr nîkerd, xo rê qurban hêk cigera mi. Ço hên ez nizana mi şî kerd dolab. Tabî mi kena yemegî da, nana ortê yemegî. Mi vecî ke ron. Nike mi va kuyo gost e. Nîya anîya sadê ron o. Nika mi aro cika ama ancî mi va seka ser şî, yanî serê xo de. Mi va alê Makbula bên îta. Mi veyve de dî, mi va Makbula qayta, ti qurban da mi, cigera mi qabul kerê. Ama ya na çitona mi va. Kulê ron bî mi va. Mi va to rê taba nivana, ez hirrê heran qina kena, to qina sere. Mi va ez ancî bena hersine cigera mi. Ez nika taba nivana qayta ha, cigera mi Makbulay ra ki va. Mi va ez sima rê taba nivana, ez hirrê tirkan kena ortê qina to mi va. Çimkî ez taba nivana, zana ez hersin bena, ez taba nivana. Ha. Ha, ta.